May natong good news. May ada kanda April. Kabatian aniya ginihinyap na eyeglass 5,278. Ngaran hini kay diri na pa identify wanat aton ngaran hit nga nagpambit ano. Oy damo salamat, more blessings to come. May dako good news sa imo April. Kumusta ka man April? Okay lang. Ito kasi mo April nakabati. O, di nakita yun ha. Hanabaunog. Optical Clinic. Eyeglass. Mali makakaya. Pero actually, makakaya. Ada. Pero... Ito dili. Adalak dili ha. Magkikita kayo. Susugad-sugad. Pero yan ang araw niya. Nakita ka. Oh. Klaro ako. Ang kusturo bagay anong? Dulo Pascual. Agin daw ginoo kasi. Oh, sugod ka talaga itong nabasa? Oo. Para amo kami. Pag kaya na no, kita natin ano, optical kwan na good man, kumbaga ha, opta na good inin sa dang ipakita anay, pinanglanan yung mga tinatawag itong na laser, or operahan, na nakita ka, bagalagya pa kino. Dulo Pascual. Ala, gada binati ka mo iton na. Oh, ay. Good morning. Today is March 12, 2025. Time check. Alas 10:05. O baga ito na ginusnusan. Kay duro ng tano, wala na ito ni spaceship. Waray makalupad. Kay waray kaka-aprobahin ni Elon Musk. Oy, may natong good news. Maram ka ba mga kasangkayan ko? May ada nagpaambit hin grasya nandarahog para kanda April. Nahabatian aniya ginihinyap na eyeglass. Mamay kala ito na. Makagpa-eyeglass na April. May natong ginkuha nga kwarta. Aniira gimpadara 5,386. Tungod kay may the charge nga 108, bali ininhiya in 5,278. 1, 2, 3, 4, 5 278. 278 ini. Ang ngaran hini kay diri na pa identify hidden identity la kuno hiya. Subali nga ngaranan tayahin Moana. Lagat Moana. Mga Disney characters it aton pinangangaran. So Moana at aton ngaran hit nga nagpambit ano. Oy damo salamat, more blessings to come. So yan na, kung kaya nakita yan na nag-spaceship kay maagi anay kita didaha Tanawan 1 Central School, makigimang raw kita niya teacher igsasarit nat, tapos babalikon ta April, makadtulot ako ton haira, kukuhaon ta aniya nanay, papaop dun ta pagpa check up, pagpasukol hiton iya mata. Okay. Ay mapingag iyo. Oo. Lulipap. Mau pengen agak tay. O di nak gitu anay. Nay, ini pwede ka mo pod anay kadali. Og pod ko hikuan. Nanay Rosana nga despilahan. Kay may ada ko good news. Mamay kala. May da nakabati. Anat mga huring. Oo. Igin napakadto na kay reskwelahan. Ginsarit ko na, okay ko no. Sanak nga kukuha ko anit nanay kay para may daupod, may dagardian. Para may Mapakadto kita nabaunag optical clinic. Nabaunag optical clinic, mapasukol kita iya mata. Makagpaiglas na adalas ang rookie. Makagpaiglas na. Hikuan hi April. Mamay kala ito ano natong puntaloy. Kati mapagbalik namon tay. Ikaw lo titak iguupod. Ha?
masingat tulot kita kan da manalurdis anim sinisering. Oo, magsasarit kita kung baga kung mapupwede ano. Bangin la baga may da makabati. Ruela. Nakita-kita ya gamay. Nakita ko niya. Oh. Pero kaya di man kasi ito niya blind. Nakasugad kasi ito. Diri hiya. Kinuon man kasi ito niya ginugla. Sorry, bagat masugad na dito yung mga. Nakita ta di nga sa. Kasi ada kay kung diri yun nakita niya. Ay mga karawan. Badugin samsam dayon. Okay. Di la yan nabati ano. Nakati ito. Nabati. Nasaring hikuan ni. Nakayakan. Di rila nakayakan. Nakaya ka niya pero di ba yung mara magtumbok kita niya. Hoy. Man, ito man yung litson. No. Oo. Dapat baka na kami niyan ha. Oo. Nakampay ang litson, nakampay. Kam kuno kam. Oo, ba daw? Ay, alagat balik. Ay, pagurin trimisi kay. Direk ko ano. Direk makuri ag dahon. Naarap pa nga nakin balonon. May dako good news ay mo April. Tana mapasukol kita. Sige sakay hindi. Diba? Igin sit up ta na yan kuan camera. Para baga may doon ko na yung. Kumusta ka man April? Okay lang. Okay lang. Nabibisi kay May da kasi ay mo lakabati. Mo pigudlak nagkukuntaloy ano. May da kasi ay mo April nakabati. Oo nga. Ang ngangaranan ta na lang ay Moana. Oo. Nagpadarayahin kwarta 5,386. May daman charge sang pagkuha 108. Subalit kwarta akong didi 5,270 5,078 ada so dito. Oo. So amon baga kuan nga mapaiglas ka. Pero kikitaon niton kon depende sa switch. oo. So di na kita yun Anabaunog Optical Clinic. Welcome to my life. Morning. Good morning ma'am. Adin aton kuan usang estudyante pwede niya ma-check 15. 15 pala. Anong naramdaman? Sige daw lingkod daw. Kay baga magkakaada ka mo ito. Nasugad na tingin. Nagpakuan na tira, Kita na yun ha? Oo. Automology? Sige daw, makatla ni kita no, kamulan pag imang ko. Ano po ang 15? Yung kadiling. Adalak didi ha, magkikita kayo yung. Di rin mo pwede mag-steady? April? Di. Makiwa kasi tayo. Amit yung Kaya kasugod daw ko nito nga makiwa. Dumat iya case. Ang siring dito ni pagpaano niyo haop to? Kuan technology kasi ibalagatan amon pis kasi adila ito habawawan na amon. Pero mga sugad hinin iba ito naka. Kumbaga severe na. Oo, anong siring dito? Kuan, operation with laser ito sa. Tapos kung once ma-opera na tapos ma-laser, hindi nahiyahin kuan ay tas. Pero kay ito sa operahan man ginaano Iya niya. makahabol iya kon so manual ko na lain niya kay. Kiwa. Mas computer ya dari natin Di rin na reading ano. Pero yan ang araw niya, nakita ka. Oh. Klaro ako. Yeah. Uy, gwapo. Yes.
Oh my goodness. Senior San Miguel. Ano ta postura bagay ano? Ano daw? Lolo Pascual. Agin daw Ginoo ko Senior San Miguel. Bago. Mismo pa ito na klaro itong mama. Nakita ka na kani mama. Klaro. Yeah. Mas klaro to niya na hiya. Kaysa ito ray eyeglass. Saan ito wagay? Pareho na. Ha, kun waray eyeglass. Pareho na. O gasi ka masaring ka bagay rin narikistas. Sala daw, ano matim nakikita niya na? Iya ko lagi hap. Oh, ikaw lagi. Pero mas clear ako yan na. Yeah. O, kung good nakikitaan. Diri. Diri. Diri ay kasi klaro pandugti. Ito man, kung nakakagbasa ka ito nga, kuan. So, dagkulan na atong kay good ti diri ma. Oh, sugad leto niya, wari ito niya paningir. Waray talaga na ako Pero, Ito, nakakabasa ka ito. diri. Tungod dagkula talaga na rin. Kung tatanggalin niyo mo ito na eyeglass, makabasa ka. Mas Oh, lalo sige. diri no? Sige daw, kaya daw. Oh, sugad ka talaga ito nga Oo, nabasa. oo. Para sa amo kami hipan. Ang may patient. Sugad ka ito nga nabasa, April. Yan, pag suga dito it is na. O maka. Kung nag-eyeglass ka, kung harani, maguligarani or sige daw, distan igsugad daw. Nakabasa ka? Diri. Sugad. Diri. It's sugad. Diri pa. Sugad. Yeah. Nakabasa ka na ito. Pero kita So, April. Tungod kay imo good man ano sitwasyon, kondisyon good man ti imo mata ano tungod nga ano tawag ito? Kabagan kon diri ba na didetect tungod it imo eyeball nagkikiwa diri maano. So adto kita iton hakuan kabalawan. optal. Oh, sige na po. Pero di kita iton maarang if ano kay di ba may da ka na history nga Opera. nagpa-opera. Di kita doon maaram kung ano kuan. So kapag kaya na basi good manhan nakita natin optical kuan na good man kumbaga opta na good inin sadang ipakita anay April kay na computer diri na didetect katapos ginsuklan niya ang mga lenpi ang mga siring pan mga grado-grado makuri good man so di kita itong marang pa niton ano pa iton so nato good man iton opta kung tinanglanan yung mga tinatawag itong na laser o operahan mapakyan na ako papakyanan ko kung ano tiya desisyon kung baga magsiring nga grocery hindi mo okay igayaw nga to ipalit yung pawod okay kaya niyo good man importante ang nakita good man na niyo baga kahimtangan panimalay ba so mapakyan na ako ano man may daka dida kon may daka kwarta Wala ka. Ba na may. Nangusungi ka ba kani? Sino kay kami na kapalan ni. pero man tin kwarta pa dida Makapaltot ni ulun man. ulon manok tagpira tim kuan tagpira tim balon 20 dani. Ani ha dilamaya susugaron kainin kay di ba to 5,278 igsasarado ko it kwarta di diha kon nga 5,000 so igahatag ko kanimo mama itong tadi nga 200 ikakada ko kanimo mama 200 kapot mama tapos adihin 78 igatag ko tipira ito na Sarat mo na la. palitin sura tapos tipira ito na Okay, sige. sakto Okay. okay good yan na nakita ka bagalagya pa kino Yung lakas. ala gada binati ka mo ito na panumdumat bata di nagbibinawa at lagas la
Subali tadi 1, 2, 3, 4, 5. Ini nga kwarta ikakostorya ko ano yung kuan ani sponsor Moana kung ano tiya desisyon pagsaring niya nga hatag ko kung sumiri nga igpalitan yung mga kuan so dito mapalit kita tapos ito Communication there. oo sige na ha okay good Salamat, Apir. Apir kita go My friend Elian. okay hinay ha okay mauli ni kita nga tayo mana mahapit kita ito tapos oh inin may da namon tuyo ikaw ha yung lingkuran kukuhaan dinhi oo Ano yung ginaganan ko? Buwala pa ka. Kuha naman to ha church. Sir. oh ikuan nay dayday oo nga oo inin actually tako nun ta baga kuan oh sige inin tatay Efren ato manin hira dito tiyo kuno kuan ano oo baga may dito nakakita hairan na akong binurbalabag about itira sitwasyon tira balay nga baga raydo nananuro inin may dito nagkuan ha akon mga hala daw kuno pakianhin daw kuno kay siyempre ito na nga gintutod kan makoriton mag ano may da naman niya dito baga katon iya gin kuan nga mga tikangan nga kuan la Kawayan. Iya. Kawayan lang. Kawayan kay temporary la baga orasin kuan madali la baga maano ada kay bahin luwat amo sa rin kung anak may damanton hayra baga baga nakakuan ba nga sitwasyon hala daw kuanan nala ko niton pawod oo mabungbungan kay para tumira pag-uuran ko no magadira magkakahulos na baga ira kuan mababalinan niya balay so sa rin ko luwat nga makuri kita itong luwat tayo baga mag ako swada ako na no diri kita magsarit iton tag-iya baga mandidiskansoanay kita kay bangin pag kuan niyo ano ito nakag balay man ni tira dito hinwaray baga kuan baga waray ano pa iton abiso pero di rin man balay nga as kuan kay bisan nga nin talon na Lourdes ano anira CR ore man ni rin talon CR what if baga maghimo kita dito okay kung taloy ni ba may da mag kuan pwede ito na no Kasi ito, tutulog kasi tag-iya ito. tutulo Iya, ito sa akong nanay, ito sa liwat, ang namatay na ngayon. Iya dulo. Kaya la, ito, may kasi itong plano dito pagkuanan akong anak. baga Nagbakasyon nga ni Sir kumita na talaga nagto dito. May talaga. Diri man dito nira. Diri kasi parang iba nga saok nga nagka-orstorya nga masaok ka mo. Kaya natin nagkuhan natin nga mag-umo ko iba yan. So nagtugot na lang. tugot lang amo itong tamon ginligil kayan usually kay bangin pastilan makaghimo kitahin ko tapos may iwason ano oo like itong banyo gihapon like CR mga siring pa puro sa mga temporary yung gadla ito makuri man magbuteng portalit liwat kaya malagya piton kay portalit ukuhan hay man itong lagya piga ano anyways bisan nga ni pagim tubig puso or sugad ano mo pa man kumbaga totally inin as kuha nito dida takay kung pananglitan manggamit na lukurian but anyway amon leton man at amon ano pwede man leton baga temporaryo la ano mabungbungan lan ira Tinuturan niya na. ano pa ito nag-abiso anay Siyempre. daw ginoo ko diri lang rumamay Protocol daw, palos protocol ba? sano patron niya iyo charot Agosto pa Okay, kay taga-kuwan lang. bakit diri maaram ano Taga-buntay. Saan naman maabot ito yung box, mga chocolate, waray pa. Maray pa. Bay, may tubli ron.
Man humaso yan oh. Naghugas ka man yan yung pililas. Ay dire kay kuan leto. Ay thank you mana ha. Oy gadi man ni kuan. First casting kami ito. Ay, Iya mama nga ni Aknali magbugto. Metri. Metri ha. Matado po, Mitri. Oo, ito kanan rin yung kanan elementary. Tingnan ka din. Magbuburbalagin ka. Oo. Tala na eh, Lola. Oh. Sige, Smith, kananin kami. Okay, thank you, Mana. Thank you. Ano ba dito Irisa? Ha? Ano ba dito Irisa? Kaya pala sa bukdo. Okay. So, amugod man ano, ito na aton yan na baga na kuanan na himangrawan. So, ininhiya ngay entalon baga gintigangan in makakancel inin dir inin baga naton may papadayon ko no may tungod nga base naton pakigimangrawan na siring patag iya hinin nga tuna in anira anak ko no nga iragin ka sarabutan may da kuno plano nga baga paggamit ko hini so makuri good malot kuno ano mga sangkay kun inin ano ipadayon nat so oras nga ipadayon inin iton material kanugon bangin ngano sa pa siyempre di kita gihapon ko nga maka ano kita hayton ira sirim pa pangabat baga di ba o so aton nala for the sake ito na sinisiring kumo respeto nag-abiso man kita ano aton na laging kahimangrawan in kuan nalanay ko na inin renovate ayad so kung makikita man ni ano duro ning kadelikado na kay baga dumog na dito igbaw so oras yung magmadlos posible ni matimpag ano mano Talabot pa. Usap pa. Kita ka kukuha kay tuda. oo Pwede na ito pagkarula doon. dire man kita dire mana pamati ani ha dire man kita pwede magbutin magta-transfer kita nga di kay hatungod kay basin among bagaging kay mangrawan ano so nasa niya ko nag-anatan ko ang nalakon hinin i-renovate renovate nga diri baga totally askuan anti Kukuha dal ito nila. kuhaon na lato na no Liliwanan. Hindi naman talaga iniamon. So, kung talaga expect, renovate lang. Baka, dire-regala mga rigo, oran. Liliwanan na lang. Maliwaliwanan lang. Bala. nga pamati ko bisan nga nit ngarang nga pagsiring nga renovate baga pamati ko correct me if I'm wrong kung sakto iton akong termino ginagamit kay magdiano pa inin magdiano pagod man ano inin bangin gumamit iton tagiya kay may danira plano pag May himo na liwat. oo so kanugon iton ano dire ako sorry ha oo dire ako maaram kon ano ton bubuhaton kay haiyo namamagitan ako ngan naira so nadire ako manahin pag magkaada kita problema haiyo nga naiyar liwat kay siyempre kung napayad ta di mabibido hira kung ano so for the meantime God will make a way kung ano mali naton sigunta na liwat ha kung taloy kung taloy may ada makani nga taga NHA National Housing Economic Economic Authority. balita ba lat baga may da mag-offer yung pabahay di ba so kung may da maghatag yung pabahay nga adto bisan pa hirayo grab the opportunity kay libre na ito no? Di lagi tagip nasabot kay magdiano pa siya rin pa bisan pa itong hirayo good man itong pagkabuhi ba pagkabuhi aning eskwela pero itong convenient liwat baga safety it takes two to tango siya rin pa maano pa man ano maski ako nagugupong
kung ano ton angay buhat. So amay ni ano, amon aton niya na baga nahimay ng adlaw. So, kawayan. Tahala. Tano may dahinin ano ta baga ano diri kita maaram yan na iton maupay. But anyway, again, this has been your friend from another star. Ako yung magpapabili lagi ako niyo nga iyo ubos nga sangkay. Ako yung sangkay tonyo. Good night, sweet dreams, mama. Chup chup. Okay.